Hello, bhai, aswk lamsogo Silangtwi YouTube kok channel. Tini 4 tarik, 9 mas, 2024 ni norokno Silangtwi hao sini na thangwi tongo bhai aswk. Hinkhe norok nai naidi miya phora phaio 90 tai 35. Hinkhe norokno cherwmani success wngkha hinwi kha kao miya phuru. Hinkhe bhai aswk naidi chwng abono calculate khainai nai. Hinkhe norok tini sinala thangwi mano 8 tai 3, tarpore 9 tai 4. Hinkhe norok oroni bisingo target wngnai wngkha na 8, 8 no norok target khai mano house ending o. Hinkhe tai thwngna muchungkha joto alada pho thwngwi mano. Hinkhe bhai aswk chwng tini nai nai 90 bai 35. Hinkhe chwng 8, 3, 9, 1, 2. Hinkhe chwng oro 21 mano. Hinkhe tola khaikhe bo 3 mano. Hinkhe bhai aswk norok nukha na 3590 no chwng khlaikha 9, 4, 8, tarpore 3, 2. Hinkhe oro 2, 3 mano. Hinkhe chwng 2, 3 bo norok thwngna hinkhe thwngwi mano. Hinkhe aboni pore o chwng haino hai nailainai bhai aswk. Hinkhe 90, 90, tarpore 35, hinkhe 4 tarik no chwng naikha hinkhe 4, tarpore 5, 8, 3, 9, tarpore 9, 3, 1, 2, tarpore 2, 4, 3, 6, 7. Chwng oro 76 bo mano, oro 76 phano thwngna khe thwngwi mano. Hinkhe 9035, 90, hinkhe 9, 4, 8, 3, 9, tarpore 3, 2, 1, 2, tarpore 5, tarpore tongo 3, tarpore 3, 8, 6, hinkhe chwng oro 68 bo mano, norok 68 bo thwngwi mano, abono plus khaikha hinkhe 4, hinkhe 4 no norok target o mano, 4 bo thwngwi mano. Hinkhe aboni pore chwng tei kaisa nailainai. Norok nai tongdi, hinkhe 3590 35, hinkhe chwng oro 9 mankha, hinkhe abono chwng plus khainai 8, tarpore 1, 2, 3, 2, tarpore 3, 5, tarpore 5, pore 6, sorry, 8, 0, hinkhe chwng oro 08 bo mano, norok 08 bo thwngna khe thwngwi mano. Hinkhe aboni pore chwng haino hai nailainai. Norok nugwi mankha na, hinkhe 9035 no chwng plus khaikha hinkhe 5, tarpore 2, hinkhe 1, 2, 125, 125 hinkhe norok 12 bo thwngwi mano, 21 bo thwngwi mano, 12, 21, tarpore 25, 52. Hinkhe abono target kha kao, hinkhe norok thwngna swkang bo thwngwi mano. Hinkhe aboni pore norokno haino hai tei kaisa rinai 80, hinkhe norokno oro 81, 83, 87, tarpore abono ulta khaidi, ulta khaikha hinkhe, ulta khai je manmani abono play khai mano. Tarpore norokno rinai 3 ni hinkhe bo 3, 0, 3, 1, 3, 4. Tarpore abono ulta khai mano, 1, 13, 4, 3. Tarpore o tei kaisa norokno rinai 04 bo thwi mano. Norok thwngna muchungkha hinkhe, hinkhe 08, 80, tarpore 40. Kao target tongo, norok thwngna muchungkhe thwngwi mano. Tarpore chwng norokno rinai, norok je thwngna muchungmani abono kha kawino norok thwngwi mano. Hinkhe 9 house ni jodi by chance phaikha hinkhe norok agio 9 house phaikhe tamo phai, abo norok naiwi norok thwngwi manai. Hinkhe aboni bade tei kuno guti kwrwi, tei mankhe lagatar ta 3 de, lagatar 3 din 0 house rikha, hinkhe 0 ni jaga o teibo phainani phano chance tongo o sapta o. O sapta o tei waisa 0 rinai norok target khai thwngdi bai aswk. Hinkhe tini bagwi aswkno malai ang tei next video o norok chajak hinkhe channel no subscribe khaidi, bell icon no click khai notification ma answer khai tongdi.